petunjuk kaki ini harus kita. Oh, maaf. Aku cuma mau bersin. Hei, untuk bermain petunjuk blue, kita membutuhkan Buku catatan. buku catatan. Benar. Dan di mana itu? Di laci meja. Laci meja. Ayo. Hai laci meja, apa kabar? Aku agak flu. Iya, aku juga. Kalian tahu, aku membutuhkan bantuan kalian hari ini untuk mencari yang bisa membuatku merasa lebih baik. Kalian mau? Bagus. Ayo, kita ke sana. Untuk bermain petunjuk blue, kita harus menemukan Jejak kaki. jejak kaki. Ya, itu adalah yang pertama. Petunjuk. Ya, lalu kita catat di buku catatan. Petunjuk. Kita temukan petunjuk lainnya, itu petunjuk kedua. Tulis di buku catatan, itu petunjuk blue. Petunjuk blue. Petunjuk blue. Kita temukan petunjuk lainnya, itu petunjuk ketiga. Tulis di buku catatan, itu petunjuk blue. Petunjuk blue. Apa yang kita lakukan? Duduk di kursi berpikir. Berpikir. Gunakan akalmu, lakukan keinginanmu. Kita bisa lakukan apapun yang kita inginkan. Baiklah, apa aku baru saja melihat? Kemana perginya Blue? Sana? Bukan ke arah sana. Baiklah, maksudku tadi ke arah sini. Baiklah.